Kedam tang surihini rain koira ki thomaningkan all party hills leader conference racharia song atum mon samen kachesong asaideng bomahut raikom saikhe atum bang trokse phan nep ingnang ponsi hem kangsam thapon thotto bang sohud hem kangsam kache thabdun na atum lake bikram hanse samson teron pursing timung dhones parong farpendang lok kadokawe bang trokse phan raikom saikhe atum nep ingnang pon cheklo bang solam ki kedoko ajo kedam tang husik ni phai kepar ni hamren judicial court along kangsai padu ponlo bang sohut advocate chinthong hanse pen ke than pon atengki inut magistrate amit kharbu salang lisi lamhoi piponlo bang so jok nili tumalam the charju pon seroi ahut lamhoi ki pipon vekabang phukaning je pon atengki APHLC ratcharia song atum kachesong do bomlo seta nili tumsi dolong lipugi pudun lapen bang sohut kache theng che chok tawe mane phan areng hukapa phota ave lapen APHLC song ahin pen sarkar hormuka phang nupi puta thekdun nong lipusi che than pon do pusi advocate chinthong hanse pen ningje pon kes kipiwe ka bangku dat ilitum reskar beng long executive magistrate amit parbosa alang li si labang so complain kipi alang li tadak bang pen alang li pan examine long examination long ke alang li pan examine pen it cross examine lo tadak bang ke mayo ka bang tu amen alang li panu ni okay APHLC song tum hadak meeting do lo lapen ke itum bang si meeting dolong li kala teman badhadun alang ni lo lapen ke hala hormuka phang hopin ni alang ke dunong li pusipu lapen ke koma police si ba koma government officials areng kisuma dalang tegunong dik bala bang proxy amen kidu tumong bong komani hadak kache bong dun kache theng dun kota me kana theglong le pusi so laan bang ke litum normal trial dami bong lo anta la sofi jong tuning aningkan 2023 19 November hut police atum aku additional charge sheet submit thi lo additional charge sheet long mangke alang yake hai jon singti kathar alang li amen hadak additional charge sheet nang submit dun thulo la so case long dalang involvement do sipu hala sufficient evidence do nai mati namasi nilitum alang li hoi penitum defense advocate nitum peni appear dun lo hadak than lo je apart from mane presumption hala phone number ke prek chot ke alang li nili panda phone lo to the alang li phone do lo kote la ke mayo pana phone lo po kopi alam dang ka chingki na exact conversation tep dun de ke kopi alam dang alang nitum ke than ne kopi alam dang ka chingki ne bang tembang isi alam dong ka charge dulu ne mate beta tang cha ablo ne lahai alam itu kudam tek tek ka presume chot la ka hedi alang li ka instruct to exact a voice note ka awe pina message ka awe la ka presumption pen chot ke conclusive evidence ke court ke trial apan alang pan charge uni la si nilitum aphan lamphoi along kapap lang abangke nilitum sai ka chiklem ahut nang kapasik sagdun pusipu setame nilitum hala so hudabangke ing samjin pensi kachesong asai ke deng lakia rondo athe india bangke democratic country la simon sam bena bangke dolong pusi ji kathar pen ningji bontu to si nitum padigardun kopia duty to doloni athe mane litum bangke peaceful procession ki dam chot na lake under constitution under article 19 ateng besini to ke claim lage democratic country ke di lapen alang litum police ta nang toy dun si ta ni litum han nang ke rai dun ya phan si hala tum police tum wang nang e theng ye phan kali atheman alang litum 144 CRPC order da pipe ke hala so and 144 CRPC order ave kulote lage ilitum ning hang permission da enang ni le sonut ke ilitum ning hok ta chingrum ta me ning hok ta lam ta ke than da me मुझे इंडिया विरुद्धे चे थान थे देत नहीं लहेंदो लपेन इंडिया विरुद्धे गवर्नमेंट विरुद्धे तुम किचोक के थेंग काम क्लेम नंग नहीं लहेंदो हमरन पेन सीम थिसो KTV न्यूज़